Mising Tani Agom YouTube channel subscribe bilangka, odokké ruidok duné bell icon dém dabai líklangka. Hello guys, ngo Digesh Pegu bí takam Mising réngamém Mising Tani Agom YouTube channel dokké asiné ko saglíkdung. Ngoluk Mising aralok ngasodé émmílo ngolukké pumi asidé. Ngoluk pumi asidé amílo aipé ngoluk Mising nokké ngasoddak arí gísingko idogar gatkandubong ba lasangkandubong émdoro ngolukké pumi asin nídak édé émdém katsung kosto lidaggom pangkumang. Odok légapé édílosin bí live lo gíkumang, ngoluk Mising awangko bí amin Tej Kumar Doley, bí okkom émna luduji ngoluk Mising réngampé kapí léga ngolukké ané rui lupénam pikaji édém ajjauko tatkítoka. Live lo ngo édílosin lengkumangai. Émdaggom goma pirauko. Airu mind sém kheli meli mola live-ot ahisu silo. Aropé mépénam doying. অসমৰ মৌলিক সমস্যা émyémílo বানপানী 1 নম্বৰ do lendak. বান বিধ্বস্ত area émmílo, pumu asi biyutko area émmílo ngoluk Mising dolulok সংখ্যা dé bojéyadak. Aropé katok réngama, Sodiya tokko buroi buruli bopé kadung. Asi biyutko, pumu asi biyutko dolung kídídé ngoluk Mising dolung ong abayadak. Airu mépénam doying. Kapila émyémílo sém séko iton. Asolote no ngoluk tani kídídé bol solko bipodém popabong sopai anile. Édé bulu sékoné no ngoluk tato yayé bulu, toku tato yayé bulu. Bulu town-ém mamapé ané rago ruyém maddoém. Ongo donam légangé ané rui ruyingém maddoém silo sémpin homosya no. So agomako nolum ngo lubidung. Bulukké popopé okolo dungan odokké kapika ainé town no dungaji odokké kapí légang idopé gípénam piduji édém ajjauko tatkítoka. Tanmílo no ngok poriyal lok history ém tanmílo, purbo purushor history ém tanmílo, ngoluk dolungé Negeriting tai. Dergaon Negeriting, Golaghat district-or Dergaon Negeriting. Émgela tolo Negeriting tellín aina motem mépakgelam. Sé ané rago ruisopé, Brahmaputra ruisopé kapí légang gílen na. Eta prothome no ngoluk tato ayako dukh dune kama. Buluk karone silo ngoluk bhuktobugi. Supak no kapiko ngasollo duji, kapí nassaralo duji, édém no ajjauko léngkan bikítoka. Léngkan biyé pumu asém, sé ngolu ollungém dula gídak, sé ngolu ajon aumko, ngolu jal sorkol gídak ongo makolo. Okkosin kamabong ama pinam gutte biyudamong kam. Sé akko murok murok katok, tolo bolo katok. Asong obong. Sé pumu asém. Okolo balun duji, odope asong obong. Sé ngoluk amdaleko laiyam guniare giko toliyai. Sé asiara amé lumab lukla le. Okkom doyen. Ongokoi matal domílo. Ai, Mising réngama. Siyépobong ngoluk Mising réngam kure asílo ngoluk pumu asé biyula siyépobong. Bíné pumi asidé noluk réngam aralopé okkokkom pupitbom kaji odokké oko aréngém pumi asé níyutbom kaji édém no réngam aralopé ajjauko lusar. Odok aru kothiyangém paritagai, kothiyang asi arabo. Guniare gitagai, guniya Aríké asi arabo dungkang. Oingogé kitagai oingogé pak asi arabo dungkang. Sokkom doyen régam. Sédé kamang no. Aropé nolupang mangkala katok, Sodiya tokko Buroi Buruli bopé. Ban bidosto area émmílo. Asi biyutko, kumu asi biyutko area ngam iyémílo. Ngoluk Mising dolulok songkhya dé besi adak. Nolu hoitu édém édík hisab koril kamang. No ngoluk Mising tani okoloi dudaggom. Kumu asi biyutko tolé dudak. Nama, oboise ngo lumure duson. Appíngé ক্ষমা কৰিবি। Aru komelu. Sém ngolu gadalém tanié tokom na raksala le. Hoitu asi sajja getet tumulei. Ajjal toye tanié. Kongoko magela kotasul domamílo no ngolukko durgot kama. Sé electric post kéré sésin asi aralo dungkon. Asi majollo. Current ém bipésin bipodor songket, karon ígémpé jodi short mílo, sé asi appí sé current no short pagyé, odok légangé current ém sin supak bimang, current nai. Okkosin kamang, osubidhai osubidha, bipodei bipod. Ngoluk ban bidosto area kéré sé, ngoluk Mising régam sé. Oboise mépénam doyingé, appíngéi mangkinsup lagidak, ngolu kapé turpénam maji, ngoluk Mising réngamé kapé turpénam maji. Édémpin ngaso dayir dosin no. Ngoluk ménggésunam, odokké mini sorga ngoluk MAC Palo loi no okkom na lupénam édém. Jate ngoluk ngasod kídídém émop dumoine ne ngoluk lékor korkodém. Ainé lékor korkolopé gíbokunam légapé ngoluk ménggésunam Mising aralok MAC sorkar ropé no okkom na lupénam. Aru agomako ngoluk Mising nok mini sorkar ko dung MAC dé. Mising Autonomous Council émnam sorkar ko dung. Édé council dok ngoluk office lo tetgén orthat GM minister kídídé bulu, montri kídídé bulu, orthat ngoluk Mising nok GM kídídé bulu, MLA kídídé bulu, bulu pak ajjauko sé agom sém mangkal kapé lagidak, kapéné ngolu Mising régam sé asilo jibudam dé. Bulu pak ajjauko sorkar ropé, Ohom sorkar ropé, Bharat sorkar ropé, sé moulik somoisya sém jate obogoto koribo lage. Kapé imílo ngoluk Mising réngamé ban bidosto area ngé turko lamtam payaji. Édém ajjauko ngoluk mini sorkar dé central sorkar ropé, rajyo sorkar ropé obogoto kori porogom nango onurod jonaisu. Édém lugela sa ngo Tej Kumar Doley, Golaghat district lok Bokakhat সমষ্টিৰ Duchutimukh গাঁও পঞ্চায়তৰ অন্তৰ্গত Pulung Pathari গাঁৱত mogamin Tej Kumar.